Bear? Red horse and then all there. Ay naman din mo na. Ano? Ilay mo hata. 3 bulbs of red horse. Red horse, 3 balls. A few bulbs at all. Istorya, Bok. What do you call it all stuff? Istorya ba? Istorya. Wait, what is that, Mom? How many? What's happening? It's very impossible, please. What's happening? What's happening? Just fill a bag. Gitugnaw na siya o. Nanguling barot na yung balahibo. Baling hubugan na ninyo, Kol. Wa pag yun, nangubog. Magdagana na ninyo ng hurot. My friend. Ah, yawa. My friend daw. Por daw. Ina tagadiin ka. Ina, where you from? Ina ba, where you from? My friend. Eh, istorya ba? Kay video ba? Rainy season. Rainy season daw, rainy. Oh, basa daw siya. Tell them a little bit. We're down to pile of fucking shit. Oh, Down. basa daw siya. Basa. You are so wet. You are so wet. My friend, okay na? My friend, okay? I'm Irish. Thank you. I'm Irish. Salamat. Salamat. Salamat, thank you. Oh, thank you. Yeah. No, that's my Say friend. thank you. I know, but I don't understand what he's saying. Yeah, We're but- good buddies, You like. are almost same face and eyes. The nose and eyes. He doesn't understand me. Are you? Hey, See your We're all relatives. good. We're all good. Yeah, we're all good. What's fucking I- wet out there, isn't it? My friend. Where are you from? My friend. Where are you from, my Ireland. friend? Ireland. Ireland. Oh, My friend. Okay, my from friend. Ireland. Yeah, baby. I know. Big bug here. Ay, mga sukli ano ro, iya po yatag. 500. Panghalo sukli. Gamay. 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 Bila. Gamay na. Ay, okay. Wa pa na nahubog, grabe ka pala hubog ani. Nanang ang tagalan. Ganuha ay ha? Grabe makainom mo ganina ram ni balik-balik din he. Dako na kay galin si father. Father, dako na kay galin ni mo readers. Ganina ra kay balik-balik. Ade, my friend. Oh. Okay na? Oh. My friend, it's okay. It's okay. Okay. Bluetooth ka na. Ne ba, plastic ba? Ha? Plastic daw bay. Ada sako daw, sako sa bugas. Sako bukas le. Sako sa bugas. Dai sa ko dai. Ay pagdala. Ay, pala sila otro, ya pala nasudlan. Ay, wa naman gibalik ni kuya, ibalik ang sudlanan niya. Ay, mo ka ako ni balik ka. Ang sudlanan ibalik ya. Umar bra, umar man uli. Ama bisyo, na deposit na. Ya pilig deposit. Oh, kaila ra man mo kay kuya. Amerikano. Friend. Anak ko smoking. Ay, smoking daw, smoking. Sigaret, ina, sigaret, ya. Yeah, my baby. My friend. Ina, sigaret, ya. That's my daughter. Ano ka po no Amerikano? Kapoy, Amerikano eh. Ikapoy, nag-English. Ako ni hurot ni. Hurot, oh, hurot mo English call? Ala ba pa? Oh, pila na nabilin dia. Brag dol na ka mo. Tulon na ko wag na biling English. Asa naman ron musud magi siya dito guys. Siya man di. From Ireland daw siya. From Ireland. Miyo ko na bagay, daga ka di. Miyo ko bagay. Wa day na uyab. Okay. Kita ko Oy, gani. iyon sara man na diri di ay. Nagsusol iya bagay na may amigo siya kanang namiyo dia taga Amerikano iya bagay. Ah, nilagro si siyang amigo diri. Labo lagan labo sipat na. Ay naon siguro ni asawa sa ilaha. Hoy, sawa ya buno. Wa day na asawa nangita din siya asawahon diri. Okay, my friend. Ay doktor. Ay dutir. Ah, ina pangasawa lang akong dutir. Ay dutir. Ay. Gapa, pagkasaw nga gapa gid. Pantay. Not a word, not a word. Gano? Nahubog naman. My friend. My friend. Okay, my friend. Okay na? Okay ra? Yeah. Okay. Ay, ako. Give me that. Give me daw. Oh. Oh, la. Ipaak na. Ah, grabe. Hala, grabe. Ligo na sa ngipon. Wala kabaw.
Kabaw. Okay? Alright? Okay? That's my friend. Yeah. Not a word. Okay, thank you so much. Thank you. Mga suki. Sige naman. Brother, by the way. Wala ko my friend. Sige naman. Probably my black K, by the way. Di masabi kan. Okay? Okay? Unsa Very ka? much is that Ian naman. Naman to, Bilo. Okay? Unsa ka na yung giyaw-yaw? Wag ko kasabog. Ikaon niya yung words. Okay? Okay? Ikaon niya yung words. Ay, bye-bye. Bye-bye. Bye. Thank you. Minyo na, magkano eh? What do you say? Uya bay sabit. School dire. Ay, guys. Puro man tribal. Bili doon ka kay my friend. Pagkali. Imo na lang anak ipa ang asawa tukol. Nakay babay? Wapo kay anak. Kay mangita turo nimo. Kapasa. Kano, vlog mong busit. Ako kano ko, no? Oh. Pagka mo din subrit. Iya ko magtawagin. Bye. Gawas mong English noon, tinaguan. Eh, hurtay. Hurtay. Puro, ala, grabe makainom no. English. Ganin. Nagrano ka nag. Ina may English is in the op. Limited edition. Pagka pagkasawa sa kapagkano yun. Ina may English is out of service. Nice day. Oh, ina. My English is finished, ina. Balik turon. Iwakan ni Juan. Ina, no more English. My English is sold out. Call ina, my English is sold out. My friend. My friend ra gid in town sila. Talaga. Boy ko. My friend ra gid in town. Inigbalik ninyo dadang suglanan. Dadang sako ba? Balik na ka putong ka na ron. Sige. Napay daghan dihang red horse. Pagbutang pa diyag tulo ka case day. Di nga to iko, my friend. Hubog na sa ni si uncle ba? Ngira sa sawa. Tangan tika. Aso tika minyo magkasa. Uya, gibisaya man nimo English ha. Ay di ko mag-isip bug. Ay ina nga. Rano ko. You want na bitari. O ina gani nga you want ano you want wife? Ina, you want wife? Oh, you want wife? You want girlfriend? Ina. Sama din kinabuhi. I will ano? Ay. Sige. Ina, I will look for you. Brad, Maritis matay. Sige na, Maritis naman eh siya oy. Na mangita turo siya. Sige na lakaw na kay nang nabili ni Mangita sila. oy puli wala ko na. Oh. Sinilas to siya. Wah, nagtinil. Nagtiniil ala ka kusog ba sa uwan oy. Saan naman ko na uli. Ang ino ko bakal bro. Wala na. Bro. Oh. Sigatan grabe ko uban bro. Asa man dapit ko dol ramo? Nakalang ay ang budi ba. Lari kita budi uyab no. Asa uyam? Ika doon lang mo, doon lang mo kul. Gani dol ramo dia. Lain na budi kanang labuboy. Ato kana di ka ko uyab no ba. Ah, ilang mo. Yang bana. Oh, sorry, Brad. Anak mo jud. Oh. Di na ko na bana oy, kunang uyab. O pa man nakasal. Angka ang bana kasal. Ay. Oh. Yan na. Bala di sa president tanay. Oh, basta magsinabtanay lang yun. Kasaro di o sa buwag. Oh, importante magsinabtanay, no? Ano? Oh. Wala tanay. Oh. Way labtanay? Hindi masilbi. Sige na ko, lakaw na ko loy kay wa na paso na karon. Ano? Ano? Oh. Na. Ikano. Ina, my English is finished. Let's sleep. Balik. Oh. My English is finished. Sleep na ta, sleep. Ugda ka mo ay. Ina, matug na, ina aksyon na ba? Sleep na ta. Sleeping. Oh, sleeping na, enough na, enough. Ay, balik. Kay hubog na, hubog. Ina, hubog na ba? Aksyon, hubog na, pare-paray na yun. Galang Brad. Are you drunk? Isa no. Oh. Di ba yun, no? Hubog naman. Ganina po. Nagtiniil naman. Palit nila. Katulo na ron. Brad, gawin siya pa to. Tinil. Oh, matunok ba? Bali na eh. Wala na kay Gwen. Na eh, matunok lagi Ana na. siya kanang hilo ibo ko na eh. Nyawa na. Where's the baby? Saba di ako rin siya. Where's the baby? Me, I'm baby. Ay, ano kay? Oh, sige. Salamat eh. Sige, salamat. Salamat. Kamaritis ba ni Mukul? Uy, Maritis, magkagakul. Oh, sige na. Oh, tanawa, malingi ba yun? Daga. Saba ni Gusbana. Dagaglawas. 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 Ha?
Wa, inyo kipulot dire. Aran ni. Agoy, ni kidlat naman ron. Oy, sige, babay na.